Smerovky na hajzli, všetci. Takú propagandu alebo nejakú informačnú vojnu medzi zajatcami z ruskej cárskej armády a hlavne tí, ktorí pochádzajú z Ukrajiny, ich cvičili. Tebe musí zase jebať, kokot. Ale mrazivo Pozri, čo robí. Je normálny? Napríklad v Žiline -2, -5 v Liesku, -1 v Martine, 5 stupňov pod nulou na Chopku, ale aj v Poprade, -1 v Telgárte, To da hente sa zase vyjebať. aj v Bardejove napríklad, Sliač -2 aj v Si kde? Šamenty a čabráky, všelijaké čabráky tam vozí. Víš čo, to je čabrák? Teraz za Smerovku ja som vás jebal. Kurvený. Som nečakal z pravej strany, ako je. Jebaný. Tak odkedy sa správa obehuje. Jebaní sú. Piče, potrebujú mi to auto za každú cenu rozjebať. Udělali experiment. Experiment nevyšel. A co se dělo s těmi elitami pak? Já nehrozím. Čo to Já bolo? varuji. Já nehrozím. Já varuji. Upozorňuji. Najebal do nás. A každá upozorňuji. Najebal do nás. A každá Poď sem, zastav. má dva. Broken heart, a silhouette. The final piece of the hell were you thinking? 5 years old, invincible. Was so fair till you left home. 'Cause I seem so young in your head, in your head. Putting your borders up is putting my borders up. If you won't tear them down, then I won't tear them down. Pulling your heart away, it's pulling my heart away. Heaven help me now, heaven help me now. In the space between the walls, you tell me I'm invisible. Picture myself embracing you, but shaking hands is all we do.
'Cause I feel so lost in my head, in my putting your borders up, just putting my borders up. If you won't tear them down, then I won't tear them down. Pulling your heart away, just pulling my heart away. Heaven help me now, heaven help me now. 'Cause I feel so lost in my head. 'Cause I